Kia ora anō, anei ngā kupu mai te kete kupu 13 ki te kete kupu 15. Kua reri koutou? Whai mai ahau. Ma, hi, mahi. O, ma, oma. Ka, ta, kata. Ta, ngi, tangi. Pa, tu, patu. Pe, ke, peke. Pi, ki, piki. Wha, ti, whati. M, au, mau. Ki, te, kite. Tu, nu, tunu. M, oe, moe. Ho, pu, hopu. U, nu, unu. K, ai, kai. Ta, ka, taka. Pa, na, pana. No, ho, noho. Ho, roi, horoi. Ma, ka, maka. Kau, kau, kaukau. Tu, hi, tu, hi, tuhituhi. A, whi, na, āwhina. Pu, pu, ri, pupuri. Pā, nu, i, pānui. Pei, ta, peita. Hi, koi, hīkoi. Tā, ko, to, takoto. Wha, na, whana. Wha, whai, whawhai. Mahi, oma, kata, tangi, patu, pēke, piki, whati, mau, kite, tunu, moe, hopu, unu, kai, taka, pana, noho, horoi, maka, kaukau, tuhituhi, āwhina, pupuri, pānui, peita, hikoi, takoto, whana, whawhai. Ka rawe koutou mā!